Inkosi mazivume izicaka zizolile. Namhlanje sise-Raymond Sport Mhlaba apho kukhona ukhuphiswano gxebe, apho kufundiswa khona gabalala ngezakhono. Lo mnyhadala wenziwa yizwe Vumile Creative Hub. Siyindyebo Senior Secondary School. Sinxonxothele sanxonxothela sathatha konke. Hayi bekumnandi, wena ungekhoyo uphosiwe. Sithi phambili kuni bantu bakazivumile, sincancile kangangoko, sivuyiswa nakuba siza kubandakanyeka kuphulo elizayo. Lo umi phambi kwenu ke ngulo uququzelela lo mnyhadala esikolweni, ukhulisa izakhono zabafundi, uSongca ofundisa isiXhosa. Bendingahambi ndodwa namhlanje, bendihamba nabanye ootishala abanomdla nabatisha i-creative arts nabatisha isiXhosa ulwimi lwenkobe. Maze nethole, mandiyeke uzawundithathela mathe. Siyaseya molweni seMotherwell no Zivumile Creative non ya into zakhona but business nento zesikolo i-art siyibuyisela back up iqale khona. So namhlanje ibiyindyebo qha isikolo esiphumileyo, isikolo sam, and bendingu-MC, yonke into ya-aligna kwamnandi, abantwana abanetalente. So ya oko silapha namhlanje, kumnandi yiloo nto. Igama lam liyabona Nqaba. Silapha Raymond Mhlaba complex kuseMotherwell lapha. So silapha ke to bring information ebantwaneni besikolo about entertainment industry, entertainment. Bekumandi sithethile ke nabantwana, sabanika ulwazana esinalo nathi kule minyaka besikwi-entertainment, into esizifundileyo nesizibonileyo sibanikile. Man, bisonwabe kakhulu. Siyabulela ke sis-ending invite. I was presenting a film. Yes, the film site, which is what I'm doing now currently. So yeah, man, it was dope. Thank you. Balimakuthi masibulele namhlanje igama ngumziyanda ngwakapolisi ndaziwa ngoDabane. Namhlanje besilapha manje Sport Center Raymond Mhlaba kwi-program isenziwa Zivumile Creatives Hub, yabo. Umcimbi ube mhla kakhulu, uphumelele. Siyambulela usisandiswa ozena le-initiative. uThixo kamsikelele namanyanga bampha amandla abheke phambili. Siyabulela kakhulu, sithi inkosi nangomso. Ke into zikaCece ningadinwa, mhlambe sinye okanye isikhwebu sombona simandi ngochubelana. Inkosi bhuti. So today finally happened. The nerves are gone. I am finally feeling a bit relieved by today happened and excited at the very same time because a lot of work needs to be done. I can't wait to actually move on, move on and actually get the children going, make sure people see their art. Abantwana abafundile kakhulu namhlanje, they learned more about acting, they learned more about music industry. It was just fast, like a lot of things were being discussed and a lot of things will be done through Uzivumile Creative Roots Hub because we are here for the kids to ensure that there's a career in creativity. Molweni silapha kwiZivumile Creation Expo. Ngulonwabo ngoncinci lona uthethayo, well known as iParallel Art. So namhlanje ndiye ndafumana i-call from uDabane umziyanda apolisi sithi efoni kawufika apha ikhona into eyenzekayo nithi yintoni. Wathi khawuze uzozibonela xa nifika apha into enhle kakhulu. We see young talented i-future yangomso isenza izinto ezibukwayo like i-craft abazithandayo ezinjenge dance, traditional dance, umculo, poetry, abanye babetha iziginci kuyiloo nto and ke besiphethe nabantu abakhulu abanjengoLeah Nqaba, well known phaa kuSugar Mama, the creator of Sugar Mama. Also uBhuti Siyaseya, the award winning ubhuti omkhulu, i-comedian ngokwayo nayo ibikhona apha. So sibone imidlalo ngemidlalo edlalwa ngabantwana, nathi sanikeza ezo 2 cents sikwazi ukuthi sinikeze zona, hoping and sicinga ukubana bafumene at least ulwazanyana kuzo zonke izinto besithetha ngazo apha. Ngulonwabo ncinci lo, I'm signing out. Enkosi kakhulu. Masibulele Machaya apha from Bamanani Fresh Art, the shoemaker. Sibhizi nekasi lofa apha bantu, sicela nisincedise to promote, share our page Bamanani Fresh Art, in like nampa Masibulele Machaya ku Facebook. Please share the work. We love to appreciate like the support. Nqanga neentsiba zayo elokusabela aphelele elabadala Vilipili. Namhlanje ndize eSport Center ndizoperforma. Ndiyimbongi yomthonyama,
ndiphinde ndibe yimbongi yosiba, ndiphila ngosiba, ndiyaphilisa. Kodwa ke siyabulela kwiViva Arts namhlanje ngoba isenele into enkulu kakhulu, izokuveza iitalente zethu. Sithi zibamba ngazo zozibini. Ndiphuma ke kwisikolo saseNdyebo Senior Secondary School apha eMotherwell N9. Sibamba ngazo zozibini siyiNdyebo, sithi enkosi. Molweni, gama lam nguLuthando, fani yam Mkhondwana. Ndingumdlali wegita ke mna ke, ndifunda kwisikolo saseNdyebo. Ndihlala eGqeberha, New 8, Motherwell, Umcelu, family ithwasala seGqeberha. Namhlanje ndifunde into ezinintsi malunga nomculo ne-art ukuba funeke ube ne-confidence. Nangona bendisaqala ke like uyophefoma kwindawo, but ndifunde lukhulu, ndibulela kakhulu. Molweni, nguMiss Ntakano othethayo from Endyebo Senior Secondary School. Namhlanje sikwi-event apha eSports Centre. Size kuzivumile Creative Hub. Sizisa abantwana bethu bazofundiswa nge-arts nangamatalente wabo to showcase their talents. Bavuye kakhulu ke abantwana. It was a very beautiful event, and we are grateful that these kids are given a talent, a platform where they can explore and showcase their talent. Siyazi ke uba abantwana baphiwanga ngendlela efanayo, banye not academically, some they are gifted academically but also they are gifted nge-talents zabo and abazazi uba mabazisebenzise njani okanye mabathini ngazo. So this platform is really helpful to ebantwaneni abafundisa ukuthi mabaphume baye kweziphi offices, mabayephi to ensure uba ziyaphumelela ii-talents zabo. Enkosi kakhulu Creative Hub, enkosi for the opportunity, ningayeki njalo. Molweni, igama nguMbulelo wakaMrhiba. Namhlanje besilapha kwiSports Centre. Sijabulisana nezivumile Creative Roots Hub. Bemandi mandishowe namhlanje inkqubo namhlanje, abantwana nabo bebenwabile, sahlangana sonke senza into eyi-one and safundisana. But ke into ebalulekileyo ke leyo ukubana nani nibe khona, nibe yinxalenye yale nto siyenzayo. Yabo, so that sikwazi ubheka phambili sonke. Ndiyabulela kakhulu.